De marcher. Il a mis sa main devant, il a mis sa main devant, mais en fait il a mis sa main devant, c'est parce que ça quittait pour les dire, c'est cassé. Ah c'est dommage. C'est très bête de se le casser comme ça. En plus c'est une grosse fracture. On va avoir un plat de l'eau. Je pense que les plaques normalement tu les fais dans les médias. Ouais. Oui mais j'ai pas été à l'hôtel. J'ai vu, ça fait mal. Oh t'as appuyé. Il y a rien dans le sac.